Hey guys, selamat datang di channel Nando. Dan sekali ini saya akan lanjutin lagi survivalnya ke part kedua. Dan saya akan mining ya di survival kali ini, dan mencari sumber bahan makanan yang bisa buat kita survive kali ini. Dan jangan lupa yang bagi belum subscribe, silahkan subscribe juga dan tekan tombol loncengnya juga ya. Dan jangan lupa like dan share dan komen di bawah. Oke, selamat menonton. Semoga kalian menikmati video kali ini. Oke guys, nih saya bakal lanjutin lagi mining ya. Dan di sini saya lagi manasin besi, dan ini kan buat tempatin kayak batu-batu taruh sini gitu. Jadi kalian nggak usah capek-capek naik turun ngambil kayu, ini saya sudah sediain. Nah, jadi nggak perlu lagi lama-lama durasi. Nah, di sini miningnya saya mau lurus dulu. Kita lurus, pokoknya lurus sampai lurus, pokoknya sampai berapapun yang saya mau. Sebentar nih, lurusin dulu. Nah segini, nah ini kan segini ya. Nah ini kalau kita gali ke sini, saya mau galinya itu nih ya, namanya itu tulang. Kalau diartikan ya tulang ya, namanya gali tulang kayak gini. Saya tahu dari channel Zenmato ya, saya ngeliat survival dia, oh, ternyata kayak gitu. Dan ini saya misiannya mau nyari diamond dulu, dan kalau enggak iron ya, buat full armor, persediaan armor ya. Kalau habis bisa diganti lagi, nggak perlu nyari-nyari ke gua ya kan, jauh. Oke, dan sini saya pakai suara Asli aja ya kan. dan daripada kalian penasaran. Wow. Oke, ini sebagai saya suara asli nih. Oke, kalau bagi kalian nggak percaya, tanya aja. Oke, tanya saya. Oke. Nah ini kita gali gini. Aduh, ini nyebelin nih kalau pasir gini, bikin pickaxe abis aja no. Aduh. Nah kan, lama betul. Aduh. Bentar guys, saya torchnya mana tadi? Ini dia. Kita taruh sini. Nah jadi terang benderang. Oke, kita gali lagi sampai berapapun kita gali. Oke, nanti gua bakal bikin rumahnya nggak bakal dari bawah tanah. Oh, gol, sangat bersinar dia. Banyak sekali, agak-agak diamond kali ya, diamond kayak tergold belakang diamond kali ya. Mantap. Oke, kali aja terus. Nah ini kalau udah kayak gini bisa kalian tutup kayak lagi. Jadiin kayu semua aja. Nah, saya nabot lagi, boros kayu bro, boros. Ternyata ada, saya lupa. Aduh. Oke, kita gali lagi sampai dapat diamond ya kan. Diamond nih. Alafit nih, bau-bau harum diamond nih. Ini kalau udah gini bau harum diamond. Oke. Soalnya kalau kedalaman 12 itu kalian bisa dapat diamond guys. Soalnya kalau dalam kedalaman 12 itu banyak. Biasanya 6 3 kalau nggak 2 ya kan. Bisa kayak gitu diamond. Kalau dulu itu 4 lainnya, 4. Nah, oke, kita gali lurus lagi ya. Habis itu kita balik, kita gali yang lain. Jadi biar yang lain nggak iri sama kita yang gali ini. Udah lapis, kita pakai nih. Oke, dan ada redstone, kita ambil aja ya. Mudah-mudahan ada diamond nih. Oh diamond, saya bahagia sekali. Bahagia. Oke. Nah, ambil. Nah, sudah. Nah, ini kita ini lagi jadi biar nggak bolong-bolong. Nah, ini kita gali sebelah sini. Ayo diamond diamond. Oh, ternyata zong tidak ada. Oke, kita gali sebelah sini, mungkin ada. Kita cari ya kan. Oh, tidak ada juga. Oke, ini yang terakhir nih, 2 ini ya. Belakang saya ini juga. Oke, kalau diamond tidak ada fix. Ya, apakah ada diamond? Hello. Where is diamond? I need a diamond. Oke, nggak ada.
kita udah jauh ya. Mungkin kita bakal gali yang sini kan susah ya kan. Coba kita gali lurus ke depan. Tuh udah 3. Oke, ini masak dulu daging-dagingnya, mateng lah semua kamu ya. Oke, kita masak ini daging abaibi. Ini nggak nunggu loh. Oh, ngomong nunggu apa? Malu dia ngomong nunggu. Oke, ini kita ambil, masak dulu biar makin kenyang saya, nggak lapar lagi. Oke, 4, nice. Yuk kita babai dulu. Nah, sudah X apa ini wooden X. Nah, ada domba dan ada pigi. Aku nyari pohon dulu mah. Oke. Nah, turut tidim. Oke, mungkin nanti aku bakal bikin namanya itu farm aja ya. Ini pohon aku pindahin di atas aja. Oke, nah setelah kalau begitu mungkin berefektif. Kalau pohon nggak bakal bisa tumbuh. Oke, mungkin tengahnya air. Saya butuh iron, tapi iron aku di bawah. Butuh iron nih. Sebentar, kita gali dulu. Nah, jadi biar ada pencahayaan, jadi tadi kita kasih kaca aja. Nah, jadi ini tengahnya air, ininya itu farm. Jadi gitu. Tapi ini aku ketinggalan di atas. Oke. Ketinggalan di bawah, maksudnya bukan di atas ya. Aduh, lama sekali ini perjalanan. Nah, udah nyampe. Ini dia. Mungkin iron aku taruh atas aja ya. Yang namanya iron taruh atas saja. Dan yang buat masak ini juga bawa atas. Nah, jadi aku masih ada persediaan. Jadi nggak usah balik lagi. Nah, ini lebih cepat nih. Kita makan sedikit demi sedikit biar nggak lapar. Nah, udah mau malam ya, cepet banget kan. Oke, ini udah mateng. Ini udah mateng belum? Nice, udah matang. Ini juga sudah matang. Saudara-saudara, ini juga. Ini bakal kita ambilin satu per satu. Oke. Yuk, sebentar. Crafting ember dulu. Ember bucket. Oke. Salah pencet. Kita cari pasir, terus farm sugarcane ya kan di sebelahnya. Oke, domba, kamu galau. Wih, banyak zombie ya. Waduh, zombie nge-spawn di mana? Mau ribut kau? Nah,
Aduh, sakit. Bisa baik banget guys. Oke. Aduh, empel-empel aja. Oke, habis. Oke, X. Oh, udah kabur lah guys. Oh my god, ngeri sekali, zombie banyak. Oke, kita ambil air aja. Dan habis itu ambil pasir ya. Taruh. Woi, air. Nah, aduh. Oke, airnya kepencet guys. Malah mau lari dia. Sugar ada pengganggu. Oke, pengganggu meledak ya. Ini sugar cane aku udah 4, berarti 4 ya, 4 sen. 4 sen. Nah, sudah dapat 4. Lalu kita pulang yuk, tidur dulu. Oke, tidur. Lalu bikin rumahnya nanti aja ya. Nah, di episode ketiga aja. Ini baru episode 2 nih. Ini baru saya bikin nih. Tutupin ya guys. Tutupin lah mungkin ya. Ya udahlah. Oke, kita tidur dulu. Tunggu sampai pagi hari. Itu guys, apaan sumpah itu. Mungkin aku bakal buat kecil-kecilan dulu aja ya. Nah, sebelah sini sugar cane, nah sebelah sini buat nanam sesuatu. Nah, ini kita taruh 3 doang loh. Pasnya 3 doang. Oke, 3 saja mungkin bisa. Nanti biar kita taruh apa saja itulah. Wait a minute. Aduh, ternyata nggak mau guys. Harusnya kayak gini. Ternyata harusnya sugar cane itu harus ada airnya. Kalau nggak ada air dia nggak bakal bisa ditanam kayak gini. Jadi bersebelahan ya, perbatasan. Oke, 2. Mungkin aku butuh satu lagi bijinya. I need a biji man. Sip. Baru aku ngomong kan. Biji langsung datang. Oke. Taruh. Ya belum crafting. Ntar crafting dulu. Crafting namanya itu ini. Cangkul ya kalau di bahasa Indonesia-nya. Kalau di sini apa nih? Sama. Saya bahasa Indonesia. Saya pakai bahasa Indonesia. Aduh, kenapa kali saya? Oke, langsung kita tanam nih satu-satu ya. Oke, langsung jadi. Oke, tanpa lama-lama. Oke, aku mau ngapain lagi nih? Waduh, mungkin mining atau mencari makanan. Ya, mungkin mencari makanan guys. Mungkin cari makanan. Ayo lah, kita cari makanan. Tuh langsung ada domba banyak sekali ya. Set. Woi, kabur kamu. Nah, ini kan. Kita goreng semuanya kan saya mateng. Oke. Aku atur dulu biar nggak acak-acakan. Nah, mungkin aku bakal sisai mining ya. Nice. Build rumahnya nanti aja sama temenku. Kita ke bawah dulu guys. Tuh kembali lagi di scene yang ini ya. Kita lanjutin lagi nih. Nambang ini belum selesai nih. Aku harus dapat diamond. Harus percaya diri. Dan ada scene lagi males ini. Kita muter balik ya guys. Kita mungkin boleh ya.
kita gali yang di sini. Nah, nanti aku lebarin lagi aja nanti. Nah, kayak iron. Nice iron. Oh my god. Iron. Ini iron pintar menghampiriku mulu. Oke. Iron. Bahasa Arab pakai gitu kali. Iron. Oke, ini kita tutup aja. Ini juga. Nah, mungkin aku belum crafting nih, namanya Thor. Nah, yuk kita gali lagi sampai ke depan lurus. Oke. Koal. Diamond belum dapat nih. Banyak banget. Sumpah. Jadi coba kita gali ke sini. Ada apa di sini? Tidak ada apa-apa. Oke. Hold me close till I get up.